Om, perpulungen jabu-jabu, mulai sektor 1 nari seh ku sektor 8. I ja berngi enda kita banci iperjumpaken Dibata mulihi i bas perpulungen PJJ sektor-sektor. Tapi sekalenda la siban bagi biasana banci kita tatap muka. Erkiteken permasalahen si lit paksana i bas babo doni enda. E maka hanya banci kita live streaming. Emkapken kam banci i rumah nari ndedah. Enda labo ngkurangi maknana. Ras-raslah kita, enda masalahta kerina. E maka berjuang kita, itotoken pemerintahta, gelahna banci kari ia terus berjuang mendapatken ia berbentuk tambar. Seh paksa gundari enggo me enda ilakuken piga-piga gelahna banci kita mulihi bagi biasa, ras-ras ka kita pulung, ras-ras ka kita ertoto, enggo ibanna vaksin Sinovac. E maka bas si enda tentu lenga bo sempurna. Enggo 1 tahun kita i bas lockdown nina kin, PSBB nina kin, la banci kita jumpa. Erkiteken kita mbiar, erkiteken banci kari menular. Enda berbahaya man banta kerina. E maka bagem ertoto kita kerina, gelahna banci enda masalahta enda banci berlalu. Tapi kita la banci patah semangat. Kita harus berjuang. La ngadi-ngadi kita ertoto, gelah alu bage para ahli ras kerina kedokteran kesehatan banci ia rukur uga maka banci dat vaksin enda alu mehuli. E maka masalah enda labo ngadi-ngadi lit nge lalap, tapi lit Tuhanta si banci nampati kita i bas kegeluhenta tiap-tiap wari. Bagenda me kata pembukaan man banta kerina perpulungen sektor 1 seh ku sektor 8, maka banci dage kita tetap bersemangat, terus bersemangat. Gelahna banci kita ras-ras ka pagi mulihi bagi biasana, banci ras-ras ka kita tatap muka, lanai ia berbentuk live streaming. Nande bapa, turang senina, ope lenga dage si bengketi ku pembacaan firman ras renungen, mari ras kita lebe rende, ibuat i bas nomor 297, emkap adi judul Man Raja Gereja. Mari ras kita ertoto guna renungenta. Tuhan Dibata, Bapa ringan i bas Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken bekas lias ras perkuah ateNdu, tetap denga nemani kami, seh paksa enda, seh berngi enda pe kami lit bas sehat-sehat ras mejuah-juah. I ja Tuhan, berngi enda ate kami ngorati sada bagin i bas pustakaNdu si badia nari. E maka Tuhan, ngeranalah Kam arah serayanNdu, gelah kai kari sura-suraNdu banci pesehna alu mehuli. Alu bage Tuhan, tambah-tambah kiniteken kami man baNdu. Aminna gia paksana kami enda lit i bas pandemi COVID-19, tapi kami tetap ngesemangat. Tetap kami ingin melayani ras melayani. Enda me sura-sura kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu, benana nari kari si pendungi kari renungken firman enda, Tuhan si masu-masusa. Bagenda me pemindon ras pertoton kami enda, endesken kami man baNdu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, penebus dosa kami. Amin. Ndai seh kita emkaken ngogeken Kata Dibata. I ja ibuat i bas Kejadian 2 ayat 14, 10 seh ku 14. Kata Dibata bagenda nina, Peken Eden. I Eden lit sada lau belin, janah ipalerina peken e. Kenca ngepari Eden, lau ndai erbelah empat. Si pemena Pisun gelarna. Maler engkelewati negeri Hawila, i je lit emas, si merim-merim, ras batu permata si meherga. Si peduaken Gihon gelarna, maler engkelewati negeri Kus. Si peteluken Tigris, maler arah timur negeri Asur, janah si peempatken Eprat. Seh jenda me Kata Dibata. Salom man banta, mejuah-juah kita. I bas berngi enda, tuhu-tuhu simpar kal kerihanta ibereken Dibata man banta. I ja aminna gia enggo ndekah kita la banci jumpa tatap muka, labo ngkurangi maknana banci ka nge kita jumpa berngi enda alu live streaming. Kata Dibata enggo ndai siogeken alu tema nina lau maler. Jadi lau maler enda tentu harus me sieteh lau. Lau enda nina i kota Eden, lenga nai ipeturah Dibata udan. E maka kai pe labo turah. Tumbuh-tumbuhen pe butuh ka nge udan. Apalagi manusia, e kal pe si butuhna lau. Sebabna i bas kegeluhenta enda, bas tubuhta enda, banci kataken 50% pasti lau kerina. E maka adi kita kekurangan lau, e mis nge kita sakit. Adi kurang nge kita man, e banci denga nge kita bertahan hidup. Maka i jenda nina iban Dibata me arah timur kota Eden enda lit galang lau ibanna. Kenca ndarat Eden nari maka terbagi empat nina, enggo ndai siogeken gelar-gelarna. E maka jenari kenca enggo lit lau ndai, e maka tepa Dibata me manusia. Tepana, emkapken, e maka tamakenna ku bas lau ndai, si deherken lau ndai, gelah banci nggeluh manusia enda. Tapi lit i bas tengah-tengah peken ndai, e lit kang ban larang man Dibata, enggo pe nggeluh, lit nge lalap kewajiben, lit kang enda hakta. E ula panndu nina. Bage nina Dibata man Adam ras Hawa. Tapi si pentingna i jenda, uga kin kerna turi-turin lau. E maka adi nina sibaca i bas buku PJJ-nta, apai kak dupangen lau enda, lau mate ntah listrik nina. Lit jawapenna pangen me mate listrik. Adi listrik, banci denga nge kari siban penerangen ntah kai ntah lilin. Tapi adi mate lau, enggo kita latih kal. Lanai banci kita erburih, lanai banci kita minem, lanai banci erdakan, lanai banci kita ridi. E maka tuhu-tuhu kebutuhen lau enda seh kal perluna. Jadi, uga kin situhuna siklus air enda, e nge si perlu sieteh. Siklus air enda banci bagi siban contoh, erdakan umpamana kita rumah, minem ateta, sitanggerken teh, sitama bas cerek. Kenca sitama bas cerek lau ndai, mentas ka kalak erminaga, erminaga gulen, pagi-pagi nge enda ceritana, e maka ndarat kita lanai singet. Lanai singet maka kita nangger teh. Kenca seh ta rumah, lanai enca lau ndai pe enggo keri, lau ndai pe enggo keri. Cerek ndai ka pe enggo pultak. Ku ja lawesna lau enda? Eda kam bage mengkakken kunungkunen, enggo nge bene lau ndai? Lang. Nina para ahli, lau la banci siciptaken, sada tetes pe la banci. Janah labo ka banci simusnahken, sada tetes pe la banci. Doni enda enggo itimbang Dibata, la banci sitambahi ras sikurangi, bage nina para ahli, nina Isaac Newton. E maka, ku ja dage lawes lau ndai? Lau ndai ia kabang ia ku langit ah, keliling-keliling ia ku ja ndai medaramen atena. Kenca bage lawes me lau ndai, biasana ia i ja kerangen, ku je ia, ku Bukit Barisan ah ia arah Tanah Karo ah, arah je ia kira kumpul. Sitik, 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 e maka enggo erkumpul ia kira ja, enggo pulung kira bas kerangen ah, e maka enggo mberat, enggo jadi tetes-tetes ujan ia. Kenca enggo jadi tetes-tetes ujan enda ndai, e maka enggo reh udan. Reh udan, mis tampung kerangen ah kerina, sa kerangen ah perlu lau, perlu pertumbuhan, melala je binatang-binatang, rubi-rubia je si membutuhken kal lau. E maka pe labo ka keri panna. E maka masuk i ku taneh enda kerina, e maka enggo lit ulu-ulu lau kitik-kitik. Kenca lit ulu-ulu lau ndai, e maka enggo lit anak sungai. E maka lit anak sungai, e maka enggo lit sungai, e maka terus babana ku laut. Bage me siklusna air enda ndai. Uga maka melala nindu, belangen me enda lawit asangken taneh, belangen laut. 97% lau masin kerina. E maka 2% enca lit bas bongkah-bongkahen batu ia si banci inem. E maka 1% enca lau bersih si banci si inem. E maka sitik kal persentasena lau enda. E maka sijaga kal lau enda, ula sikeri-keriken. Beruntung kita tading Indonesia enda la mesera kal lau, lang adi kuta kalak luar negeri mesera me lau enda. E maka sijaga, ula kal kita siboros-borosken kal lau enda. Jenari, sijaga ka makana ulu lau enda lit lalap. Ula kal sekali-sekali kita i bas kegeluhenta sitek-teki batang kayu gunung ah nari. Adi sitek-teki ia, perlu nge kita maka sitek-tek e, tah erban rumah, tah tiang-tiang kayu bagi kayu. Perlu kita. Tapi bas perlu kita, lit dampakna. Sipotongi kayu kerangen ah, enggo biasa terjadi. Gundul me taneh enda. Sekali kencang udan deras, adi enggo gundul ia, enggo gersang ia, lanai ia menyerap, lanai serap tumbuh-tumbuhen enda. Tapi babana keri taneh kerina, longsor mis kerina taneh enda kerina. Banci keri longsorina keri dalan Medan Kabanjahe, lanai banci kita erdalan. Enggo latih. Perlu ka Medan nari ku Kabanjahe umpamana minak ntah gas, lanai banci. Perlu kita gule-gulen, tomat, sayur mayur, kai kerina gugung nari ku Medan, lanai banci. Kerina enggo bermasalah. E maka keleng kal ateta. Manjar-anjar kita syukurilah lebe maka sitek-tek kayu enda. Keduaken, adi enggo ka kin kari udan ia, longsor. Adi enggo ka kin kari ia lego tah 3 bulan ah, la udan-udan 3 bulan. Taneh si enggo gundul ndai ia, enggo retak-retak. Kai pe lanai banci suan, retak ia, banci enggo bagi kari ia bas taneh ah bagi gersang tuhu-tuhu, la banci suani. E maka, betul-betul ras-ras kita njagasa terang ah, ula sipotongi sembarang saja. Bagi nina pesan dunia, adi bahasa Inggrisna one man, one tree nina. Satu orang, satu pohon. Tanggung jawab te. Kerina kita harus, wajib, ntah man mangga kita, ntah man buah kai si galang-galang ia, harus sisuanken lebe, sitama ku polybag. Kenca sitama ku polybag, e maka ntah ndigan ge kita pagi lawes, ntah ku japa pe, sisuanken. Sisuanken japa pe, ntah dalan ah kurang cakap, sitamaken je sada. Berarti tanggung jawabta sebagai warga dunia, satu orang, satu pohon, enggo sidalanken. E maka, ise si peturahsa? Lanai pe nindu pe, lanai ku masalah. Lit Tuhan si peturahsa. Amin bage gia. Adi melala kak ndu kerina tumbuh-tumbuhen i bas kutanta enda, tentu enggo jadi jantung kota, paru-paru kota enda enggo kerina ia. Jadi keindahan kota enda daripada kai pe kak ndu la lit, jadi keindahan ia. E maka ras-ras kita kerina. Apalagi zaman gundari. Emkapken lanai banci kita ndarat, batasi, lanai banci kita kerja-kerja, lanai banci gereja, berdampak nge ndai si Tuhan banta. E maka melala ka kita si nyikapisa, apalagi kam pernanden kerina. Ya, sitik pe je lahan e, mis nge suanndu je bunga. Bunga ka kerina ka sepanjang pekarangen kerina. Rumah pe, apai kin tumbuh-tumbuhen si banci ban rumah? Rumah ka. Enggo tutus atendu man bunga enda. Gua kak ndu adi umpamana bunga-bunga ndai, labo ate kami la kam erbunga, mejile nge erbunga enda. Adi lit ka nge kari pekarangen tadah kam. Perlu ka nge enda sibagi, 50% siban bunga-bunga, 50% siban ka palawija. Contohna, adi nge pekarangenta, sebelah pinggir sada, bunga-bunga siban si mejilena. E maka sebelah jenda, siban ka je bulung gadongta sitik, siban ka je jahe merahta, siban ka je umpamana cinanta. Maka ukur-ukuri kal dah kam. Aku dah kam dikukuri. Cina enda, situhuna cabe rawit dah, ntah pe cina cur nina, ntah cabe caplak nah ndai. Banci nge ndai siban hidroponik nina, ntah ban bas ka bagi bunga ka ban, ban ka plastikna. Maka ikuti, pelajari. Bang enda maka banci lit buahna atenda. Ah, ndai la erngadi-ngadi, terus nge ndai erbuah. Buah cina ndai, la erngadi-ngadi. Adi netu sulate teniramsa. E maka, sibalah niku contoh sekali. Lit je batang cinata 100. Ban batang cinata 100, cina cur ah ndai. Aku me pengalamanku lit i rumah, cina cur je kusuan, erbuah lalap kata rue paksa pe. Asal sikaplah siban niramsa. Siban je 100 batangna. Siban ia kari buahna 1 kilo kari 1 minggu. Adi lit kandu 100 batangna, berarti 1 minggu 100 kilo. Adi 100 kilo, adi dahndu cina enda labo kakken usur ia berpuluh tasi nge enda ergenda. Kadang-kadang 20, baru-baru denga la kali ka cina enggo ka seh ka 80. Adi rembangkenca kari kena si 80 enda kam, 1 minggu 100 kali 80, enggo ka 8 juta. 1 minggu, adi 1 bulan, 8 kali 4. Enggo melala senna, enggo 24 juta. Adi cina dah kam, lit bedana ras si deban e. Lit ka nge bedana. Adi cina ndu kari, suanndu cinandu 100, labo latihsa kel e. Adi bandu kari umpamana ntahna manokndu melala, bandu ka je kolam ikanndu, lelendu ka je, banci-banci saja. Apalagi babi ka bandu je, ntah 10 ekor ah. Eda kam latih nge. Maka latih bagenda, dah kam kita bersosialisasi nggeluh enda. Lit ka turang seninanta, lit ka mama ras maminta, lit ka bibi ras bengkilata. Nakku, bere mamana, erlah kam pagi lit enda, page mbaru kuta, maka ras-ras kita man kenca reh kam nina ka. Adi mamanta ras maminta nenah kita, dah kam reh kami kita. Adi lit umpamana babita je ntah manokta dah kam, la si bere man ia 1 minggu, enggo me ia sipanganen je kerina. La ia sanggup. Tapi adi sisuan cina, 100 cinata umpamana. La pe kita reh 1 minggu, labo gapa pe paling kari naktaken buahna bagenca. Lit ka nge keuntungna kita adi nuan cabe ras si deban-si deban e. Adi bunga-bunga saja kari nca suanndu dah kam. la kari menghasilken. La ngadi cabe ndai, la gia pe ningku dak sen da kam. Jinata lanai nukur. Rembang ka kari merga cabe. Beli cabenya, Bu, nindu ka kari ku pajak ah. Ntah sitik 5.000, la dat nina ka. Ih, gua nge ndai tindu ka bage. Maka kita harus bijak. Apalagi kam si nggit erbunga-bunga bage, labo kam ilarang maka erbunga, tapi banlah persentasena. Pekarangen e, ban kade baje cabe rawitna, ban kaje si bacilah ia untuk kebutuhan rumah. E maka, enda me iarapken kita, maka banci kita jadi jemaat, banci ka nambahi pendapatenta i rumah. Siakap nge kari sepele ya, Cina nindu, banci nge da kataken Cina, tiap rumah ya, 100 rumah kari, bandu survei. Sungkunndu ku rumah ne, samping-samping rumah te. "Bapak Ibu, aku tolong dulu ya, aku survei," ningen. "Kai, Pak?" nina. "Ada nggak cabe di belakang?" ningen. Nin, 100 kari nindu, rumah e, da kam banci kari lima nca la lit Cinana, lang stan be nge let je Cina je. Ngatakenca makana Cina enda butuh. Seri nge enda ras nakan enda. La ia kataken makanan pokok, tapi la let Cina da kam labo kan tamur kai pe. E maka sisuanlah Cinata lebe, lanai ka nukur. E maka guna mempergunaken Cina ndai mesti lit lau. Lau enda syarat utama, harus erpagi-pagi siram, cara ben siram, sanga lego e pagi da kam mesera ka nge jadi Cina bas kuta-kuta. Kita lit lalap. Adi berlebih kari Cinata banci ka sisungkuni ku pajak ah, tukar ningka, aku perlu ikan, kam bandu Cina ni, banci ka nge bagi barter bagi Cina, da kam bagi la sene, enda bagi nggak ban barter. Maka bagem, harus enda sipergunaken lau enda mehuli, maka sijaga lau enda ula tercemar. Umpamana, maka ula tercemar ningku, lit kari sampah-sampah, ntah bekas pestisida. Kam pe lang langgakndu je sampahndu, tamparkenndu ku tadi ah, ku sungai ah, ku lobing ah. Benterken ku bas, lit plastik-plastik, benterken ku bas, lit ka kaleng-kaleng oli, benterken ku bas, lit sampo, benterken ku bas plastik ndai. Memang ban banta enggo me sikap be, enggo me bersih. Tapi tamakenndu ku sungai ah, tentu berdampak man banta. Engkai maka la berdampak? Enggo leket ia ku dasar sungai ah, enggo leket kerina, enggo lanai nyerap sungai enda man lanai maler. Contoh kerangen nari ku sekali, umpamana 100 liter kin ndai umpamana reh gugung nari lau enda, aturna min 75%, 75 liter ia, enggo iserap sungai enda, iserapna ku teruh tanah enda. E maka 25% ngenca ipalerkenna ku lau dah. Erkiteken enggo itutup ndai alu plastik-plastik, kaleng oli, kaleng sampo, plastik minak goreng, benterken saja seenakna saja kita. Bukan orang bijak. Sampahta kitalah ntungsa, kitalah pengenasa, ula sitamaken ku lau ah. Adi sitamaken ku je, tentu biasa kal nge lanai tertampung sungai ah lau enda. E maka banna jalanna sendiri, bentasina me rumah e, enggo banjir nita ka. Bagenda me usur terjadi i bas kegeluhenta. La kita kadang-kadang sadar, enda sungai enda ingan pembuang sampah nge ateta lang. Sungai ah e menerusken enda terus ku laut. E maka enda me pentingna lau enda, e maka la banci kita sia-siaken lau enda, la banci sicemari, harus sijaga ulu lau enda alu mehuli. Alu bage banci kita kerina dat lau si bersih. Dengan lau si bersih, banci ia nuci dah i bas tubuhta enda, jadi bersih ka kerina mbuang-mbuang racun i bas kegeluhenta, i bas makanenta, bas dagingta. Enda me kata Dibata si banci isehken man banta kerna lau, e maka sekali nari sipindoken, e maka betul-betullah kita mempergunakan lau si mehuli, minumlah air bersih, gelah e banci membuang racun i tengah-tengah tubuhta enda. Alu badanta sehat, tentu kita pe sehat, kita me rumah Dibata. Adi kita pe la sehat, berarti rumah Dibata la sehat. E maka inemlah lau si mehuli, ula asal inem saja, adi enggo tercemar ula. Enda me sura-suranta kerina, gelah banci kata enda sipakeken, kerina enda Tuhan nge si masu-masusa. Bage me kata Dibata si banci isehken bas berngi enda, maka ertoto kita pengasup Tuhan kita ndalankenca alu mehuli. Bujur, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa ringan bas Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, erkiteken kata Dibata si enggo ndai isehken irenungken kami, pasu-pasuNdu gelah ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami setiap-tiap wari. AlokennDu pemindon kami enda Tuhan, sebab reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus, penebus dosa kami. Amin. Maka ope lenga sisehken persembahenta, mari ras kita rende, ibuat i bas Kitab Ende-enden 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda matunggu, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ertoto kita guna persembahen bage pe doa syafaat. Bapa si ni Surga, tetap kami ernolih-nolih ngataken bujur man baNdu Tuhan, erkiteken keleng ateNdu, tetap nge nemani kami seh paksa enda. I ja Tuhan, kami enggo pulung anak-anak Tuhan, banci pe ndai enggo ipepulung kami persembahen kami, e maka mindo kal kami perkuah ateNdu, banci persembahen enda ipakeken kami guna si mehuli. Bage pe Tuhan, pasu-pasuNdu si tading bas kami, gelah enda pe banci ertambah-tambah. Jenari erbeluhna ka kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. Bage me kerna persembahen enda iserahken kami ku bas keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami berngi enda Tuhan, maka kerina kami perpulungen PJJ sektor 1 seh sektor 8. Kam masu-masu kiniteken kami, Tuhan. Aminna gia lenga banci kami ras-ras tatap muka, kami ras si debanna, e maka mindo kal kami perkuah ateNdu, Bapa. Maka pasu-pasuNdu dage para ahli kami, pemerintah kami, gelah tetap berjuang ia, gelahna banci pe dat tambar si mehuli, jenari banci kami pagi jumpa kami i bas rumah masing-masing bagi biasana. Sebab enggo ndekah kal kami enda Tuhan la banci jumpa, enggo lebih 1 tahun. E maka mindo kal kami perkuah ateNdu sekali nari, Bapa, maka pejumpakenNdulah tambar, gelah banci kami ras-ras ka pulung. Bage pe Tuhan, aminna gia kami la banci jumpa, kami tetap nge semangat. I bas kami dahin kami tiap-tiap wari, gelah alu bage jumpa rejeki kami, banci kami erbeluhna ngataken bujur, Teluh-teluhna kami melayani, Bapa, alu rejeki si simpar bandu ku tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Jenari Tuhan, cukupkenlah kesehatan kami, gelah kami sehat-sehat rusur Tuhan, gelah alu uge meriah kal ukur kami usur ngaloken wari-wari si niberekenNdu. Pultak matawari pagi-pagi seh berngina Tuhan, kami pe jadi keriahen ukur. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kami kerina si pulung i bas gereja enda, emkapken anak-anak kami Permata, si ikut ia berjuang, ikut ia mendukung i bas ndalanken live streaming enda. Totoken kami anak-anak enda kerina Tuhan, gelah ia pe dat cukup kesehatan, cukup kiniteken i bas persekolahenna Tuhan, Kam masu-masusa, cukupken ilmu pengetahuan, kai kin si butuhken paksa gundari, gelah elah pelajari anak-anak kami enda, gelah bas paksana pagi tamat ia sekolah, mis ka ia jumpa pendahinna si cocok ka akapna Tuhan. Bage pe anak-anak kami enda, ntah enggo ia tamat pe Bapa, penjumpakenNdu dage ia pendahin. Jenari la terligen man baNdu Tuhan anak-anak kami enda, anak-anak Permata kami enda Tuhan, pejumpakenNdu ise kin akapNdu cocok jumpa man bana Tuhan. Gelah alu bage tambah-tambah kerina anak-anak Tuhan si mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina pemimpin gereja kami, mulai i bas pendeta nari, bage pe kerina kami pertua diaken serayan, gelah tetap kami sehat-sehat kerina mejuah-juah Tuhan, gelah kami pe tetap semangat melayani, gelahna banci ilayani kami kerina perpulungen alu mehuli. Bage me Bapa, pemindon kami, enti si nari ate kami sirang mulih rumah pertoton nari, Tuhan si masu-masu kami, gelah mejuah-juah kami jumpa ras keluarga, bage pe tadingken kami gereja enda Tuhan, Kam tetap si ringan i tengah-tengah gereja enda. Bapa si ni Surga, enda me pemindon ras pertoton kami enda, alokenndulah. Sebab reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, penebus dosa kami. Amin. Jenari rende kita i bas nomor 374, Yesus Ulu Kegeluhenku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendasanku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernyahan pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugelar padan ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Guna dungi renungen PJJ-nta berngi enda, e maka ras-ras kita erban doa Bapa Kami. Mari dage ertoto kai kita bagi si ajari Tuhan man banta. O Bapa kami ringan bas Surga, gelarNdu iperbadiaken min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami babaNdu ku bas percuban, tapi olangilah kami ndur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Salom man banta kerina, PJJ-nta berngi enda enggo dung i bas pemasu-masun Tuhan. E maka, i bas berngi enda himbauan man banta kerina sekali nari. Erkiteken enda tetap denga nge enda COVID-19 enda berjalan, e maka kai aturen-aturen pemerintah si enggo sehken man banta harus siikuti. Harus kita pakai masker, adi labo penting-penting sekel ula kita ndarat, maka usur sijaga kebersihan, gelah alu bage cukup imunta, aminna gia melala gia virus-virus reh nerpa kita, cukup imunta, labo banci kita kena. Tapi bage gia, kita harus jaga. Adi la sijaga, tentu kita lemah, banci kita kari kena. Adi kena kita, tentu enda enggo terjadi masalah kedua man banta. E maka man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, ula kita bosan-bosan sipersingeti anakta, ntah ku ja pe lawes, baba maskerndu ninta. Kita pe bage, mulih kita erdahin nari, ula kai pe lebe si kuit, tapi sibersihkenlah lebe dirinta, e maka kita berkegiatan ras anak jabunta. Enda me ngenca pemindon i bas runggun gereja nari man banta kerina perpulungen. Sibar em, bujur.